Thanai 12 May ni salo Sidikarani baniya khlaimani o kwrwngjakni bagwi tom tom Sidikarano khobwi khorokbrwi borokno romkha Teliamura thanani police rok. Borokno kok swngwi Sidikarani baniya khlainai tei phalnai mastermind ni mung sawi mankha. Abo hai kheno phasalni horo Agulini Santi Bazar amchaio naicherwikha Teliamura thanani police rok. Aro o thangwi khoroknwino romwi phasalni horo Teliamura thanao tubujakha. Borokno romphano Sidikarani baniya khlainai mastermind no romwi manliya bo. Chasalo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi Teliamura thanani second officer sakha, o khoroknwi siklarok jora jorao kwbangma amchaini siklarokno twiwi Teliamura stationo Sidikaran horwi tongo. Aroni simino phatar hasteni passenger hai kheno Sidikarani baniya khlaiwi tongo borok. Aboni logio kunu kunu jorao khe hasteni siklarokni bisingtwibo Sidikaran phatar hasteo twlangwi tongo. গত 12 তারিখ রাত্রে আমরা একটা স্পেশাল ইনপুটের মাধ্যমে আমরা তেলিয়ামুড়া রেলওয়ে স্টেশন থেকে 30 কেজি গাঞ্জা সহকারে চারজন আসামিকে আমরা গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি। ওই চারজন আসামিদেরকে আমরা পুলিশ রিমান্ডে এনেছিলাম ইন্টারোগেশন করার জন্য 5 দিনের জন্য। উক্ত ইন্টারোগেশনের ফলে ওদের সঙ্গে জড়িত আমরা আরও দুজনের নাম পেয়েছি। ওই দুজনের মধ্যে একজনের বাড়ি দীপঙ্কর সরকার, ওর বাড়ি হচ্ছে তেলিয়ামুড়াতে, কিন্তু সে বর্তমানে আগরতলায় থাকে, শান্তিপাড়ায়। ওর সহযোগী আরেকজন সায়ন সাহা বলে আরেকজন আছে। এই দুজনকে আমরা কালকে রাত্রেবেলায় আগরতলা শান্তিপাড়াতে অপারেশন চালিয়ে ওইখান থেকে আমরা অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হয়েছি। আজকে ওদেরকে আমরা মাননীয় আদালতে হাজির করব। ওদেরকেও আমরা পুলিশ রিমান্ডের জন্য প্রেয়ার করা হচ্ছে। Phiyaba a salo kok swngmung wngkha, a khoroknwi siklano twiwi joto sawi manphano baniya khlainai mastermind no twiwi mungsabo saya bo. Tamoni bagwi mastermind ni mung saliya police. Bureau Report, Kok Khorang.